Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иахьатәи ашкол иагу иабзоу». Аԥсны аҵара аминистрреи жәларбжьаратәи аиқәшаҳаҭрақәеи инарықәыршәаны, Аԥснытәи ашкол хәыҷқәа ирымоуп аҭагылазаашьа ҳтәыла анҭыҵ еиуеиԥшым аконкурсқәа, олимпиадақәа рыҽрылархәра, ахәыҷтәы центрқәа, алагерьқәа рҭаара. Ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа аҽрылархәра ҵакыс, хықәкыс иамои, ирнаҭои ҳашкол хәыҷқәа? Ҳҵаҩцәа ҿыцрақәас ирбаз, ираҳаз адырраҭара «Иахьатәи ашкол» аҿы иаҳзеиҭарҳәоит. Ишәсырдыруеит, ҳасасцәа, Аԥсны аҵара аминистрра ауаажәлар рыҽрымадаразы аҟәша аиҳабы Аслан Қәҭелиа. Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ 11-тәи акласс аҵаҩы Нестор Ҭарба. Очамчыратәи ашкол-интернат аабатәи акласс аҵаҩы Сариа Ҭарԥҳа. Гагратәи актәи абжьаратә школ 10-тәи акласс аҵаҩы Анна Кәарҷиаԥҳа. Зегьы бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит ҳадырраҭарахь. Аханатә саналагоз ишысҳәаз еиԥш, нас, Аԥсны аҵара аминистрреи жәларбжьаратәи аиқәшаҳаҭрақәа инарықәыршәаны, иҟоуп алшарақәа ҳара ҳашкол хәыҷқәа Аԥсны анҭыҵ еиуеиԥшым олимпиадақәа, конкурсқәа рыҽрылархәра, насгьы еиуеиԥшым алагерьқәа, ацентрқәа рҭаара. Абри аԥшьгара шԥаҟалеи аханатә инаркны, насгьы иззырхои, иара хықәкыс иамои? Зегь раԥхьаӡа инаргыланы, жәаҳәарада изынархо иара ҳашкол хәыҷқәа рзыҳәаноуп рдунеихәаԥшышьа аԥсахра, аҩызцәа рырҳара, иара уи адагьы, уахь ицо, нас, ишаадыруа еиԥш, иара аҽалызкааз ашколтә ԥсҭазаара аҟынтә иоуп, убри аҟнытә егьырҭ рзыҳәангьы стимулк аҳасабала иҟалартә еиԥш. Ииашаны иазгәашәҭеит, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзыҳәан ҳашкол хәыҷқәа даара акырӡа рныҟәарақәа рацәахо иалагеит, ари уамеигәырӷьар ауӡом, избан акәзар, иара ус баша алухарадагьы ҳашкол хәыҷқәа рхы даараӡа ибзианы иаадырԥшуеит, аихьӡара бзиақәа рымоуп ҳәа ҳҳәар ауеит, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла, иара аспорт аганахьала акәымкәа, иара еиуеиԥшым, ишазгәашәҭаз еиԥш, иҳамоуп аиқәшаҳаҭра, иара жәларбжьаратәи ахәыҷтәы лагер «Артек», иҳамоуп Урыстәыла зегьтәи ацентр, алагер «Смена» ахь алшара ашкол хәыҷқәа рышьҭра, изныкымкәа ҳашкол хәыҷқәа цахьеит, рхы бзианы иаадырԥшуеит. Иара убасҵәҟьагьы иҳамоуп алшара, абар аҵыхәтәантәи ҩышықәса амҩатә шәарҭадара ахылаԥшра азызуа аинспекторцәа қәыԥшцәа рхеилакеи аҵара аминистри ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны ҳашкол хәыҷқәа рхы аладырхәуеит иара имҩаԥысуа, имҩаԥырго афорумқәа, асеминарқәа уҳәа убас. Иара амҩатә машәырқәа ртәы анаҳҳәа, уи жәаҳәарада хырхарҭалагьы ҳаргьы ҳзааигәазар ҟалап, избан акәзар, ҳазегьы иаабоит амҩатә шәарҭадара акультура маҷӡак рылааӡара ҳалҳаршар ашкол хәыҷқәа даара ибзиахоит ҳәа ҳахәаԥшуеит, избан акәзар, иара акультура иахьатәи аамҭазыҳәан изаҳӡари, иҳамаӡамызшәоуп ҳшыҟоу. Избан акәзар, убри аҟнытә абас шьаҿа-шьаҿала ашкол хәыҷқәа алархәхара адагьы иара Аԥсны рфилиалҵас аартрагь ҳгәы иҭоуп, жәаҳәарада, ари абас еиԥш иара Урыстәыла иалахәхо арахь раагарагьы, арагьы еиуеиԥшым усмҩаԥгатәқәа рымҩаԥгара азыҳәан еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла. Иара убас уажә ааигәагьы иҳаман иара «Сириус» аекологиа аганахьала зхы алазырхәыз ашкол хәыҷқәа даараӡа ибзианы рхы аадырԥшит, аихьӡара бзиақәа рыманы ихынҳәит. Иара убасҵәҟьа Москва иҳаман «Абилимпикс» ҳәа изышьҭоу, зымаха-зышьаха хәыҷык ирцәыуадаҩу, ргәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа ҳашьҭын, уагьы даара реихьӡарақәа бзианы ихынҳәны иааит, убри аҟнытә даара узеигәырӷьаша хырхарҭақәа рыла аиқәшаҳаҭрақәа ҳабжьаҵара ҳаҿуп, ҳгәыӷуеит, ари нахысгьы иҵегьы иара аҵара аминистр аҩныҵҟа иҵегьы аиқәшаҳаҭрақәа иахьатәи аамҭа азыҳәан аус ицура иаҿуп, иҵегьы ҳарҭбаап ҳәа. Жәаҳәарада, нас ахәыҷқәа зегь хымԥада ирымазар акәхап агәаҳәара ас еиԥш иҟоу аусқәа рҿы рхалархәра, аха уи зегьы ирылшаӡом. Дызусҭада, иаҳҳәап, ртек еиԥш иҟоу, смена еиԥш иҟоу, нас еиуеиԥшым ацентрқәа, алагерьқәа рҭаара зылшо ахәыҷқәа зусҭцәа ада иалышәкаауа, уахь ишәышьҭуа ахәыҷқәа? Зегь раԥхьаӡа инаргыланы ишазгәаҳҭа, ашкол аҿы зхы активла иаазырԥшуа, иара убасгьы еиуеиԥшым олимпиадақәа рхы алазырхәуа, ашықәс иалагӡаны еиуеиԥшым олимпиадақәа мҩаԥысуеит, иаҳҳәап, иара амаҭәартә олимпиадақәа роума, иара уи адагьы егьыс, иара аспорт аганахьала уажә ааигәа аспартакиада имҩаԥысуаз, ииааиз, Аԥсны аҳәынҭқарра аҵара аминистр Инал Соломон-иԥа Габлиа ииааиуа актәи аҭыԥ зго рылеиҳәеит жәларбжьаратәи алагер Артек ахь ицартә еиԥш алшара шроуа, абас еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла зхы бзианы иаазырԥшуа, иара аспорт аганахьалоума, аҵара аганахьалоума, иара ус баша активла зхы бзианы иаазырԥшуа, абас иҿырԥшыгоу ашкол хәыҷы ҳҳәар ауеит, жәаҳәарада урҭ рхыԥхьаӡара иаҳашьҭуа аҵкьыс иаҳагьы еиҳауп, аха иҵегьы убырҭ инарывагылартә еиԥш стимулкны изаушагьы маҷӡам, убри аҟнытә ҳгәыӷуеит иҵегь рхыԥхьаӡара еизҳалап ҳәа ҳаргьы аус зцаауа, ҳашкол хәыҷқәа ахьаҳашьҭуа, алшарақәа ахьҳауа иҵегь иҭбаахап ҳәа ҳахәаԥшуеит. Иара ашколқәа рҿы, нас, ас еиԥш ианрылашәҳәа, аусурақәа иҵегь еиҳангьы имҩаԥысуазар акәхап, уи арҵаҩцәа роуп иаҳагьы изџьабаауа, арҵаҩцәеи шәареи шәеимадара шԥаҟоу? Зегь раԥхьаӡа инаргыланы иара абас еиԥш иҟоу алшара анҳаулак, араион цыԥхьаӡа аҵара аминистрра иамоуп иара араионтә ҵараҟәшақәа, нас иара аминистрра аспециалистцәа рҽымаданы, ашколқәа рыҟны, нас иара жәаҳәарада иара асиақәагьы ыҟоуп иара аҵара аминистрраҿы, убырҭ инарҿырԥшны ицар зылшо, иара иоуп иара документла еиқәшәақәамгьы аныҟалало. Убас еиԥш иҟоу, иаҳа еиқәшәоу, иаҳа иҳадыргало асиақәа аарышьҭуеит, анаҩсан иара ҳаспециалистцәа аус адуланы ирышьҭуеит, уи абас еиԥш рхы аладырхәуеит еиуеиԥшым усмҩаԥгатәқәа. Ус анакәха, аҵаҩцәа рахь сиасырц сҭахуп, Сариа, бара была ҳалагап, нас аинспекторцәа, аҿарацәа рхеилак, нас Анапа сменаҿы еиҿкаау убри балахәын бара. Зегь раԥхьаӡагьы бцәаныррақәа ҳацеиҩыбшарц сҭахуп, убраҟа иббаз, ибаҳаз, насгьы ишԥеиҿкааз иара аконкурс, иабанӡауадаҩыз, бҩызцәеи бареи шԥашәылшеи, шәхы шԥаашәырԥши абри аконкурс аҿы? Ҳара Аԥснынтәи ԥшьҩык ҳцеит алагер ахь, ЮИД ҳақәшәеит. Дара раԥхьаӡа ицәгьан аамҭа, избанзар хәыҷык ус ҳалахәӡамызт, иҳамаӡамызт абри аҩыза алагерқәа ҳалахәӡамызт, абас ҳџьа ҳцо-ҳаауа Урыстәылаҟа. Нас иҟан еиуеиԥшым аконкурсқәа, авикторинақәа, амастер-классқәа. Еиуеиԥшым, нас, аицлабрақәа рҿы ҳхы алаҳархәуан. Раԥхьа ицәгьан, аха ԥхьаҟа ацара ҳаҿын. Иаҳа ишәцәыцәгьахеи? Иаҳцәыцәгьаз хәыҷык, аҩны шәацәыхаран, уи еилкаауп. Анаҩс? Нас ицәгьан амастер-классқәа хәыҷык, нас азҵаарақәа анурҭоз хәыҷык ицәгьан аҭак рыҭара, аҵара. Ара Аԥсны ҳзышьцылаз есымша абарҭ амҩа ныҟәырго, ахәыҷқәа 16, 18 шықәса рхыҵаанӡа амашьына иақәтәоуп, нас абри агрессивная езда ҳәа ҳзышьҭоу есымша раҳәара ҳаҿын. Абри Аԥсны есымша ҳара ҳалыркаауан, абарҭ амҩадыргақәа, аԥҟаррақәа есымша иахьаҳдыруа азыҳәан, егьырҭ аобластқәа рҟынтәи зегьы-зегьы ҳара ҳалыркаауан, иҳадтәалон, абри ҳара Аԥсны ҳадтәалар ҳҭахуп ҳәа есымша ҳара ҳалырхуан, аус ҳадуларц рҭахын зегьы. Иара аконкурсқәа рахь шәиасаанӡа, иаҳҳәап, дара рҵаҩцәа амастер-класс ҳасабла шәзымҩаԥыргазма, шәзырмҩаԥыргама? Амастер-классқәа раԥхьа ҳара иҳаман австреча, нас дара раԥхьаӡа зегьы-зегьы ҳзеиҭарҳәон, нас иҳарҳәон, азҵаарақәа ҳарҭон, зегьы-зегьы отрядқәа, хәыҷ иоума, дыҷкәын дыӡӷабу, ҳнапқәа ҳҩахон, аҭакқәа рыҭара ҳаҿын. Дара даараӡа иргәаԥхеит ҳара ҳҭакқәа. Иара отряд ҳасабла шәеихшаны шәыҟан, шәара шәотряд аҿы иарбану егьырҭ ақалақьқәа? Ҳара, нас, сара скоманда ԥшьҩык аҟан иҟаз Аԥсны аҟынтәи, отряд аҿы 28-ҩык ҳаҟан, урҭ аобластқәа сҳәоит, Свердловтәи аобласт, Воронежтәи аобласт, Забаикалтәи аобласт, Татарстан ареспублика, Калининградтәи аобласт, абарҭ зегьы-зегьы аобластқәа республика ҳаҟан 28-ҩык. 11-тәи отряд аҿы ҳаҟан. Зынӡа шәзеибадырӡомызт, раԥхьаӡа акәны шәеиқәшәеит, шәусеицура шԥамҩаԥысуаз? Урҭ шәара шәықәлацәа ракәын, хымԥада. Ааи, ҳақәлацәа ракәын, дара Ҳаибадырит раԥхьаӡа, аинтерес ҳзаҵан, иахьынхо, иахьыҟаз, ирҵоз абри даргьы ирдыруан ирацәаны, нас иҟан ҳара иаҳдыруа, дара ирымдыруаз, нас дара ирымдыруаз ҳаргьы ираҳҳәон, аинтерес даараӡа ирзаҵан. Сариа, иаҳараӡак иҳабҳәарц исҭаху, иахьа, нас, араҟа бара бхаҭа еилабгома амҩаԥҟарақәа? Зны-зынла ахәыҷқәа ирццакны амҩа анеихырҵәо ыҟоуп, бҩызцәа ирабҳәарц ибылшо иаҳҳәап. Сара есымша амҩа анеихысҵәо, схәыцуеит, сыԥшуеит, амҩахь амашьына иаауа, мамзаргьы имаауа, нас амҩа ихысҵәеит ишаҭаху, амҩадыргақәа, аԥҟарақәа зегьы-зегьы ишҵатәу еиԥш, зегьы-зегьы сахылаԥшуеит. Амҩадыргақәа, аԥҟарақәа зегьы бдыруама? Издыруеит, нас сара сныҟәон автошколахь, уахь даараӡа иӷәӷәаны аԥҟарақәа, нас иаҳа исгәалашәо зегьы-зегьы исҵеит, нас уи азыҳәаноуп анапахь смена лагер ахь ҳзыршьҭыз, мамзар уаагьы зегьы-зегьы иҟаз абри амҩадыргақәа, аԥҟарақәа зегьы-зегьы убри акәын иаҵанакуаз. Нас сҩызцәа ақәра инызбоз ахәыҷқәа, иашамкәа амҩа анеихырҵәо, сара есымша ирасҳәон абас аԥҟарақәа ишаҭаху ирзааигәаны рықәныҟәара. Анна, балахәын, уигьы мҩаԥысуан Анапа жәларбжьаратәи афестиваль. Абраҟа дасу иалахәыз дара рмилаҭ культура ӡырыргон. Иаҳзеиҭабҳәарц сҭахуп ишымҩаԥысуаз абри аусмҩаԥгатә, иӡырышәгеи шәара, убраҟа иҭшәырбеи, иарбан шәмилаҭ ркультура убраҟа иҭшәырбеи шәара? Ҳара исыцыз аӡӷабцәагьы, даҽа ҩыџьа аҷкәынцәеи агәыԥ ҟаҳҵеит. Girls ҳәа ахьӡ ааҳҭеит. Ҳкәашеит ҳара. Аԥсуа кәашара иҭҳарбеит, усоума? Иҭҳарбеит, ҳкәашеит. Убырҭ дара даара иргәаԥхеит, насгьы афестиваль нҵәамҭазы ҳкәашарц рҭахеит. Убри аиармаркагьы ҳәа иҳаман ҳарҭ. Убна аӡӷабцәа афатә ааргеит, аџьынџьыхәа ааргеит, ахәырма ҩаны. Убырҭ идҳарбон, амастер-класс мҩаԥаҳгон. Аԥсуа чысқәа ргьама дшәырбама? Ааи. Нас иргәаԥхама, ишԥарыдыркылеи? Уи иргәаԥхеит, еиҳараӡак уи азыҳәан иааиуан. Ишәазҵаауазма? Ааи, иҳазҵаауан, насгьы афлаггьы ҳаманы ҳцеит, ирзеиҭаҳҳәон дара иаанаго. Аслан иацуҵарц сҭахуп иҵегьы, нас, ара амилаҭтә культура ӡырыргон ахәыҷқәа, аха убри уа иалахәыз иҵегьы егьырҭ ақалақьқәа рҟынтәи, насгьы иара хықәкыс иамаз уи, жәларбжьаратәи? Нас иара еиҳарак изызкыз иара уа Урыстәыла зегьтәи лагер сменаҿы имҩаԥысуаз ахырхарҭала, еиҳарак изызкыз иара Урыстәыла акультурақәа аарԥшра акәын. Аха ҳара ҳтәқәа, нас, рхатә культура, ҳаԥсуа культура аадырԥшит, ишазгәарҭаз еиԥш, иара авидеоҭыхымҭақәа, афотоҭыхымҭақәа рацәаны иҟоуп акәашара ахьыддырҵо, еиуеиԥшым чысхқәа ахьыҟарҵаз, жәаҳәарада, даара уамеи гәырӷьара уӡомызт, ас еиԥш иҟаз ахҭысқәа. Убри аҟнытә, иара уи адагьы иазгәасҭар сҭахуп, иара ҳашкол хәыҷқәа уа иара аурыс культура ралахәхар адагьы, аҵара аминистрра план иазгәаҭаны иамоуп, иара смена аҩныҵҟа, иара Артек аҟны аума, аицәажәарақәа цоит иахьатәи аамҭа азыҳәан, иара аԥсуа культура, аԥсуа бызшәа амшқәа рымҩаԥгара. Иара абас иахьа ҳашкол хәыҷқәа ишзыргаз еиԥш, ҳкультура, ҳқьабз, ҳакәашара, ҳашәаҳәара зҳәаз еиԥш, абас агәыԥқәа еидкыланы, иганы, амҩаԥгара азыҳәан рганахьалагьы иахьатәи аамҭа азыҳәан ибзианы иақәҿырҭит, ишазыхиоу аусмҩаԥгатәқәа. Убри аҟнытә, уажәшьҭа ашықәс ҿыц ашьҭахь акәхап, ашықәс ҿыц аԥхьатәи амшқәа рзыҳәан абас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә еицымҩаԥаҳгап ҳәа ҳахәаԥшуеит. Ҳгәыӷуеит, ҳапланқәа инарықәыршәаны, уи иара ҳкультурагьы аӡыргара иҵегь инарҭбааны, иҵегь инарҵауланы, иара, избан акәзар, иара Урыстәыла адагьы Белоруссиантәи иҟан, Ермантәылантәи иҟан, еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟынтә иҟан, иара ҳкультура еиҳамзар қьабзла, ҵасла, иара хырхарҭалагьы, иара ҭоурыхлагьы акы иаҵахо иҟаӡам, иаҳагьы иԥшӡамзар. Убри аҟнытә есқьынагьы иара ҳакәашарақәа анраҳауа, иара нас уа иара смена аҩныҵҟагьы уажәшьҭа абар ҩышықәса, хышықәса инареиҳаны ҳусуцәа реибзоураны, ҳҩызцәа ҳара ҳаит зҳәаз еиԥш, иаразнак афотосахьақәа ҳзаарышьҭуан, иаашәышьҭыз ашкол хәыҷқәа даара изаманоуп, ибзиоуп, даара иаҳгәаԥхеит, рыӡбахә ада ӡбахә ыҟаӡам ҳәа ахьырҳәозгьы иаҳбарын, убри аҟнытә, жәаҳәарада, уамеи гәырӷьара уӡом. Анна, иалахәыз рҟынтә егьырҭ иарбан милаҭу бара иаҳа иалыбкааз, иаҳҳәап, зкультура иаҳа ибгәаԥхаз? Уа иҟан Белоруссиантәи, Ермантәылантәи, иаҳа иалыбкааз ыҟоума, иаҳҳәап? Насгьы аҩызцәа шәырҳазар акәхап? Ааи, иҳарҳаит. Еиҳараӡак абри Удмуртиа аҟынтәи иҟаз, урҭ еиҳа исгәаԥхеит, дара рнациональна формарҭгьы ааргеит. Насгьы убна ӡӷабк дыҟан лара, аскрипка ибзианы илырҳәон. Аскрипка. Ааи. Абри Удмуртиа дара рнародни ашәақәагьы аскрипкала иалырҳәон. Убри еиҳараӡак исгәаԥхеит, иалыскааит. Нас убра иҟаз шәҩызцәеи шәареи иахьа аимадарақәа шәыбжьоума? Сара уи баргьы ибзырхоуп азҵаара, ҭелла шәеицәажәоума анаҩс? Уи ааи, ус ҳаицәажәоит. Уи уаантәи ӡӷабк дыҟан, лара олимпиадала днеит. Лареи сареи класск аҿы ҳаицтәоуп. Егьырҭқәагьы убас. Сариа, бара аҩызцәа ҿыцқәа бырҳаит, хымԥада. Ааи, сырҳаит, ҳара даара ҳаизааигәеит, ҳаизааигәахеит. Нас уажәы ҭелла ҳаибадыруеит, аимадара ҳабжьоуп. Нас ҳаицәажәоит, уажәыгь аинтерес ҳзаҵоуп, есымша иҳазҵаауеит ҳшыҟоу, ҳашнеиз, ҳшааз, ҳрацәажәоит уажәыгьы, ҳаилкаара, ҳаибабара, нас, иацаҳҵоит. Даҽа усмҩаԥгатәк ахь ҳаиасырц сҭахуп, нас Нестор азҵаара исҭаанӡа, ателехәаԥшратә дырраҭара «Умники, умницы» зегьы ишәдыруеит, уи ҳаргьы ҳаныхәыҷыз еснагь ҳахәаԥшуан, актәи аканал аҿы ицоит иара. Ԥшьышықәсоуп ушьҭа ҳхәыҷқәа Аԥснынтәи уи рхы аладырхәуеижьҭеи. Аслан, ишԥаҟалеи иара абри адырраҭарахь анеира? Аԥснытәи ахәыҷқәа абри адырраҭарахь рнеира шԥаҟалеи? Ԥшьышықәса раԥхьа аҵара аминистр ахьӡала ашәҟәы ааит, абас еиԥш алшара шыҟоу Аԥснынтәи ашкол хәыҷқәа рхы аладырхәыртә еиԥш. Иҳәарада, ари ҳгәы иахәон иаразнак, ахаҵгылара ҟарҵеит аҵара аминистр аҿы аспециалистцәа, ашкол хәыҷқәа рҟынтәи иалырхит хҩык-ԥшьҩык еиҳа ианаалоит ҳәа иазырыԥхьаӡоз, анаҩсан аразыҟаҵара иаҿын. Раԥхьатәи ашықәс азыҳәан ус иааинырслан иҟалаз усхеит. Анаҩстәи ашықәсқәа рзыҳәан иара иаԥҵан конкурс ҳасабла «Алашарбага» ҳәа, ашкол хәыҷқәа рхы аладырхәыртә еиԥш аҭагылазаашьа ахьрымаз араионқәа зегьы рҟынтәи, убраантәи аиааира згаз хҩык ирымоуп алшара есааира, есышықәса уажәшьҭа иаҳҳәар ауеит, традициагьы ҳзаҩызоуп, зегьы еицырдыруа, ишазгәашәҭаз еиԥш, ҳаныхәыҷқәаз иара уажәгьы аинтерес ҳаманы ҳахәаԥшуеит убри аҟнытә рхалархәра. Ари, жәаҳәарада, ихьӡара бзиоуп, иара уи адагьы иазгәасҭар сҭахуп, иара уа, иара афинал аҟны инеины аиааира зго ашкол хәыҷы алшара шимоу иара МГИМО аҭалара азыҳәаны. Иара иҳамоуп ҵыԥх-ҵыԥхцәа афинал бжаҟанӡа инеины, нас, жәаҳәарада, аҵара аминистр ацхыраарала иара МГИМО иҭалақәаз, убри аҟнытә уагьы аихьӡара бзиақәа ҳамоуп. Афинал бжаҟанӡа изныкымкәа ҳнеихьеит ҳҳәар ауеит, аха уажәшьҭа афинал аҟанӡа ҳнеины аиааирагь ҳазыԥшуп, убри аҟынтәи Нестор даара ҳиқәгәыӷуеит. Ихы бзианы аарԥшра даҿуп, иҵегь еиӷьны ихы бзианы иаарԥшны, аиааира ҳзааигап ҳәа. Иара иазгәасҭарц исҭаху, жәаҳәарада, уа абриаҟараҩык ашкол хәыҷқәа ахьтәоу еиуеиԥшым, аха араионқәа зегьы рҟынтәи, иара маҷӡак иуқәымҿиар, иудырынгьы уара иумазҵаар ауеит. Убри аҟнытәи иара ақәҿиарақәагьы идыррагьы зегьы аарԥшны, дманшәаланы даҳзыхынҳәып ҳидныҳәало. Шеилаҳкааз ала, Нестор афинал бжаҟынӡа унеит, уи даараӡа игәахәароуп, иудысныҳәалоит, хымԥада, анаҩсгьы ҳгәы иаанагоит аҵыхәтәанынӡа ухықәкы наугӡап ҳәа. Иабанӡауадаҩыз азҵаарақәа, насгьы абарҭ аетапқәа рахысра шԥамҩаԥысуаз, Нестор? Ҳара иҳаман темқәа: Марк Твен, Генри, Октавиан Август, 1945, ауа афактқәа, нас сара. Ҳтелехәаԥшцәа, Нестор аҩбатәи аурыс школ, абжьаратә школ ҭоуп, убри аҟынтәи иахьа иуанаҳажьуеит, Нестор ажәагь ҳаиҭеит аԥсшәа шиҵоу ала, убри аҟынтәи урысшәала иуҳәартә еиԥш аҭагылазаашьа умоуп. В общем, у нас всё началось в сентябре. Нам сначала скинули темы, отправили, сказали: «Вот именно по этим трём готовьтесь, в середине ноября у вас будут съёмки». Честно говоря, весь сентябрь я абсолютно ничего не делал, я просто отдыхал. А потом я смотрю, уже октябрь наступил, ну как бы надо готовиться. Я взял, собрал книги, пошёл в библиотеки, начал сидеть, читать, выписывать. Я потом начал, ну вот у нас же тоже некоторые ребята, которые уже участвовали, я с ними со всеми связался, сказал, как у вас там всё было. Они свои советы дали, что как делать. И я вот начал так готовиться весь октябрь, так до самого ноября. И потом нам уже звонят, говорят то, что к 10-м числам вы будете уже вылетать. Это тоже волнительно было. Одно дело там, когда месяц остаётся, а другое дело, когда пару дней прям до съёмок. Мы начали вылетать, уже прилетели. Я вот тоже очень сильно волновался, а вдруг я там, будут спрашивать, я ничего не знаю. Потом вот началась первая у нас репетиция в первый день. Там впервые вживую увидели в студию. Это, конечно, совсем по-другому смотреть с телевизора, а другое дело прям там сидеть. Вживую ведущего Юрия Вяземского увидели. Это тоже довольно волнительно было. Нас так показали, как дорожки работают, как вы отвечаете, как вы руки тянете, что делать не надо, что делать стоит. И вот мы поспали там на первый день, это 13 ноября было. А 14 ноября у нас уже был полноценный день съёмок. У нас было, в общем, три дня съёмок. Каждый день съёмок отделяется одной теме. За один день мы снимали по четыре выпуска, мы там сидели с 12 до 10 вечера. Ну, самое тяжёлое, я думал, будет отвечать на вопросы. В итоге оказалось то, что тяжелее всего для меня было это ровно спину держать на протяжении всех выпусков. Вот, за первый день, получается, там, самое обидное, как я понял, что я первое понял, это когда ты тянешь руку, ты знаешь ответ, а там спрашивают кого-то другого. Вот потом пришёл первый момент, там, на втором выпуске, когда я уже тяну руку, там вот ко мне подходит Юрий Павлович, а он смотрит на меня, он прям ко мне идёт. Это очень волнительно, сердце прям вот так дрожало, он прям взгляд на тебе держит. Я там говорю ответ, я там путаю ответы, у меня там неправильно получается, но он мне говорит: «Вот у нас здесь гость из нашей солнечной Абхазии». Мне медаль в итоге дали, хотя, по сути, ну, я тогда не заслуживал, но он мне сказал тогда потом то, что это для тебя было, вот, чтобы ты разогнался. Потом я ответил на один вопрос, орден в итоге получил, а вот на следующий, второй день у нас там был, я там на дорожку вышел, я выбрал красную, в итоге я там ответил на один правильный ответ, получил прям орден на дорожке за то, что там вопрос, никто не знал ответа, и за это мне его там дали. А потом уже вот на второй вопрос не смог ответить, я ушёл на трибуны, но уже знал то, что я прошёл в полуфинал в качестве теоретика. Там дальше отвечал, отвечал, в итоге под конец второго дня я аж четыре ордена получил. И вот главное, что у меня получилось, это то, что я отвечал именно на те вопросы, на которые ответ никто не знал. И вот за счёт этого меня вот спрашивали, обращали внимание. Вот в третий день съёмок там уже мне сказали то, что, ну, ты и так уже в полуфинале, тебе ордена можно и не получать. Я в итоге одну медаль получил под конец. И вот когда нас объявляли уже полуфиналистов, это, конечно, да, я уже знал то, что я прошёл, но это всё равно же волнительно, когда ты там сидишь и ждёшь то, что твоё имя всё равно объявят. Ко мне Юрий Павлович отдельно подходит. Он до первых съёмок говорил то, что вот на Абхазию у меня большая надежда, чтобы вы отвечали. И потом, когда в первый день репетиции я там стою один у входа, последний выхожу, он выходит вместе со мной и говорит: «Ну ты смотри, ты меня не подведи, если что». И потом под конец он мне говорит, что ты меня очень обрадовал, и если что, будем ждать тебя. Даара ибзиоуп, Нестор, уара жәаҳәарада уи уеигәырӷьеит, аха ҳаргьы уи ҳаигәырӷьоит. Нестор, ԥсышәала азҵаарақәа усҭоит, избанзар аԥсшәа уаҳауеит, издыруеит, нас аҭак аҟаҵара азин усҭеит урысшәала, аха еиҳа ицәгьаз иарбан зҵаараз уара узыҳәан? Самый сложный вопрос для меня был, это, ну, на который вот никто не знал ответ, это вот там был вопрос, кого Марк Твен называл своим первым американским предком, а кого своим родственником. Я на дорожке говорю, вот поворачиваюсь, смотрю, ну, никто руки не тянет. Девочка на дорожке не смогла ответить. Я говорю: «А можно я отвечу? Я знаю ответ». Он на меня так поворачивается и говорит: «В смысле?» Я говорю: «Ну, я знаю ответ, можно я отвечу?» Он говорит: «Ну, вы же на дорожке, так как бы у нас такое не принято». Я говорю: «Ну, я же знаю ответ, можно я отвечу?» И он мне говорит: «Хорошо, вы можете ответить, но для вас это будет совершенно бесплатная акция, то есть в следующий этап я вас не переведу». Я говорю: «Хорошо, можно и так». Я отвечаю, говорю то, что первым американским его предком был индеец, а вот его родственником был негр. И там вот все на трибунах начали из-за этого смеяться. Но он говорит: «Так, тихо», зачитывает правильный ответ, говорит: «Совершенно правильно, давайте за это орден надо давать». Я вот орден прямо на дорожке получаю, я там уже понимаю то, что всё отлично. И вот это, пожалуй, самый сложный был. А в остальном там ещё, вот, что меня спасло, то, что там ещё спрашивались про рассказы О. Генри. И я вот некоторые рассказы прям в самолёте дочитывал. Думал, ну вот что последнее смогу зачитать, то и успею. И вот это меня и спасло, то, что я в самолёте не зря читал. Там был такой малоизвестный рассказ, на который ответ-то никто не знал. И вот это меня спасло, то, что я это прочитал в самолёте за эти 10 минут, что успел, там вытянул руку, отвечаю, и тоже снова правильно. И он мне говорит, это даже больше, чем у меня в ответе тут написано, но это уже супер орден какой-то. Изамануп даараӡа, Нестор. Нестор, уара ирацәаны ашәҟәқәа урыԥхьоит, ишеилыскааз ала, уи ада изыҟалаӡом адыррақәа, аха урҵаҩцәагьы уцхраауазар акәхап, иахьа рыӡбахә уҳәарц улшоит, изусҭцәада урҵаҩцәа? Я не могу сказать большое огромное спасибо моему старому преподавателю по истории Абхазии Саиде Валерьевне, если вы это смотрите. Правда, вам большое спасибо. Именно вот она мне сказала об этом, то, что у нас проходят отборочные этапы, то, что там можно принять участие. Именно она меня записала, именно она за меня болела. Вот когда уже начали меня присматривать, позвонили именно ей, и именно она сказала там самые тёплые слова, которые только можно было обо мне. Ей огромное спасибо. Также спасибо огромное вот моей нынешней учительнице по истории Майе Ираклиевне. Я когда не знал, что мне делать, вот только дают тебе темы, как готовиться, я первое, что сделал, к ней подошёл, начал с ней обсуждать, об этом говорить, как готовиться. Она мне помогла. Также огромное спасибо тем ребятам, которые уже до этого побеждали, участвовали. Я также связался с предыдущими участниками, они тоже свои советы давали, им тоже огромное спасибо. Конечно, спасибо огромное Ноне Аполлоновне, которая нас всё это время сопровождала, которая нас, можно так сказать, терпела всё это время, и которая нас всё равно очень сильно поддерживала. То есть вот день съёмок заканчивается, вот она там сразу нас ждёт, и мы там ей всё сразу рассказываем, как у нас там было. Она это выслушивает, нас тоже поддерживает, за нас тоже радуется. Ей тоже огромное спасибо. Нестор ихала иакәӡамызт иҟаз, иахьынӡаздыруа, даҽа ҩыџьагьы ицын, аха урҭ уиаҟара ирықәымҿиеит. Сена Лашәриаԥҳа илоуит аордени амедали, Екатерина Џьынџьалԥҳагьы иара убасгьы далахәын. Аха ус шакәзаалакгьы, ус еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә алахәхара, жәаҳәарада, ихьӡара бзиоуп, ргәы кармыжьӡеит ҳәа сгәыӷуеит, избан акәзар, рҩыза иулакгьы афинал бжахь днеит, ҳазегь ҳиқәгәыӷуеит, убри аҟнытә, жәаҳәарада, иҵегь рхы аадырԥшыртә еиԥш аҭагылазаашьа роуеит. Иара Нестор иакәзар, маҷӡак авба имоуп аԥсуа бызшәахь изымдыруа, аха уигь афинал аҟны саниааилак ашьҭахь ԥсышәала сцәажәартә интервиу ҟасҵоит иҳәеит, убри аҟнытә ҳиқәгәыӷуеит аринахысгьы мҩамш. Сариа, Анна, шәара аԥхьаҟа, иаҳҳәап, абас еиԥш иҵегь аҭагылазаашьа шәоур, еиуеиԥшым абас аконкурсқәа ахалархәра? Сҽаласырхәыр сҭахуп, уи ашьҭахьгьы, абри асмена ашьҭахь исаҳаргьы, мамзар аконкурс, ама викторина, атест, сҽаласырхәуеит зехьынџьара, избанзар сара даараӡа аинтерес саҵоуп зегьы-зегьы. Быцхрааз, иаҳҳәап, уахь бзышьҭыз ирабҳәарц ибҭахи? Сара исҭахуп, сара даара сазыгәдууп абри сахьырышьҭыз азыҳәан Аԥсны аҵарадырра аминистрра, сышкол гәакьа, Очамчыра ақалақь ашкол-интернат, Симон Басариа ихьӡ зху, ҳдиректор ҟәымшәышә Ашәба Бела Платон-иԥҳа, аҵара аҟәша ааӡара аиҳабы Станда Дмитри-иԥҳа Ҷлокәа исҳәар сҭахуп, иҭабуп идуӡӡаны сыгәра ганы Урыстәылаҟа сахьырышьҭыз, даараӡа, нас. Ажәакала, иҭабуп ҳәа рабҳәоит. Иҭабуп ҳәа анрасҳәоит, рҿаԥхьа схырхәоит. Даараӡа иҭабуп идуӡӡаны исҳәар сҭахуп еиҭа амҩадыргақәа аԥҟарақәа зырҵаз Ашәба Георги Оҭар-иԥа. Абри зегьы-зегьы амҩадыргақәа ҳзырҵаз иоуп. Беилкаауп. Анна, бара? Иҵегь бхала бырхуама, иаҳҳәап, аԥхьаҟа? Еиҳараӡак иарбан маҭәару, Анна, иаҳа ибзиа иббо, ибзааигәоу, иаҳҳәап? Урҭ амаҭәарқәа рацәоуп, сара бзиа избоит аурыси аԥсуа литературеи, аҭоурыхи, алгебреи агеометриагьы бзиа избоит. Бырҵаҩцәа ибыцхраауаз, урҭ рыӡбахә ҳабҳәарц былшоит иахьа, иаҳҳәап. Уи аурыс бызшәа ҳазҭо сырҵаҩы Аҩӡба Саида Витали-иԥҳа, лара иҭабуп ласҳәар сҭахуп. Насгьы ҳашкол ахада Дауҭ Иамзиа Валери-иԥҳа, уигьы иҭабуп ҳәа ласҳәар сҭахуп. Ашкол хәыҷқәа зегьы рҟнытә сара сахьалылхыз, иҭабуп ҳәа расҳәар зегьы сҭахуп. Нестор 11-тәи акласс аҿы днеихьеит, уи уажәшьҭа идыруеит ҳәа сгәы иаанагоит иаԥхьаҟа иалихуа азанааҭ, Нестор, имаӡамзар? Честно говоря, вот тяжёлый момент, ну, то есть определяться, кем мне быть, потому что изначально-то я вообще планирую на медицинское дело поступать, ну, такой момент. А до этого планировал больше идти направо, то есть скорее международные отношения, регионоведение. И вот сейчас я как бы готовлюсь и к лечебному делу поступления, и вот как бы у меня второй шанс туда поступить, и вот я терзаюсь именно, куда мне поступать лучше. Поэтому как-то так. Ну, то, что мне представился такой шанс, огромное, конечно, спасибо, и то, что я могу это делать. Поэтому меня радует то, что есть альтернатива. Бзиоуп, сара бара баԥхьаҟа занааҭс иалабхәо быӡбахьоума? Амедицина сҭалар. Амедицинатә факультет. Ааи, амедицинатә факультет сҭалоит ҳәа агәыӷра бымоуп. Агәыӷра сымоуп, ааи. Анна, бара? Базхәыцхьоума, макьана ажәбатәи акласс аҿы бнеихьеит уажәшьҭа, иаамҭазаргь ҟалап. Уи сазхәыцуан, саргьы амедицина алысхыр сҭахуп, аха слакҩакуеит макьаназы. Зегьы бзиа избоит сара, зегьы схы аласырхәыр сҭахуп уи. Аха занааҭк алабхыроуп, Анна, баԥхьаҟа. Уи. Макьана ажәакала базымхәыцӡац, усоума? Уи, усоуп. Аамҭа бымоуп иҵегьы. Нас, Аслан, ушьҭа ҳаицәажәарагьы ахҳаркәшоит аҟынтәи, иҵегьы аԥхьаҟа ишәымоу игәҭакқәас, уажә иахьа ҳазлацәажәаз ада, иҟоума иҵегьы аимадарақәа, аиқәшаҳаҭрақәа ирыбзоураны ҳхәыҷқәа даҽаџьара рхы аладырхәырц ахьрылшо? Жәаҳәарада, ишазгәарҭаз еиԥш, дара раԥхьаӡа, зегь раԥхьаӡа инаргыланы исҳәарц исҭаху, ииашаны иазгәарҭеит, абас еиԥш ҳашкол хәыҷқәа цаны рхы ԥышәаны иахьа ҳрылаҽхәартә еиԥш иҟазҵаз, даара аџьабаа ирыдырбалаз ҳарҵаҩцәа бзабаан ирԥылартә ҳәа уҳәартә еиԥш аҭагылазаашьа рымоуп, избан акәзар, иахьа 30, иара 10 ҳәынҭқаррак ракәзаргьы инареиҳаны ахаҭарнакцәа ахьыҟоу ҳашкол хәыҷқәа рылатәаны ма активла рхы аадырԥшит, ма ахореографиа аганахьала аиааира ргеит, мамзаргьы иара Нестор иеиԥш афинал бжахь иҭыҵит ҳәа Аԥсны аӡбахә ахьырҳәо, ари жәаҳәарада Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо зегьы рзыҳәаны еихьӡара дуӡӡоуп, гәырӷьароуп ҳәа сахәаԥшуеит. Убри аҟнытә жәаҳәарада иҭабуп ҳәа расҳәоит, иара аҵара аминистрра аспециалистцәа роума, дара аџьабаа рыдызбало рырҵаҩцәа роума, избан акәзар, ари даара имариам усуп. Жәаҳәарада, ари абас еиԥш уџьабаа бзабаан иануԥыло еиӷьу акгьы ыҟаӡам ҳәа сахәаԥшуеит. Егьыс, жәаҳәарада, иара аҵара аминистрра аганахьала иара анаҩсангьы аҭаларақәа рҟынгьы авагылара есқьынагьы ҟанаҵон, ас еиԥш ҳзықәгәырӷьо ашкол хәыҷқәа, жәаҳәарада, аҵара аминистрра рывагылазаауеит, ирыцхраауеит анаҩсгьы. Иҳамоуп иҵегьы аиқәшаҳаҭрақәа иахьатәи аамҭа азыҳәан аус адулара изҿу иара ҳиуристцәа, иара уи адагьы Урыстәылатәи аиуристцәеи аимадара рыбжьоуп, аиқәшаҳаҭрақәа шыхҩахалак еиԥш аҵаҩрагь ҟалоит, жәаҳәарада, нас иара ауаажәлар ирдыртә еиԥшгьы аҭагылазаашьа ҟалоит, иара уи, иара еиуеиԥшым алагерқәагьы ыҟоуп, иара убас ауниверситетқәа еиуеиԥшым хырхарҭала иара ҳарҵаҩцәа рзыҳәан, иара ҳашкол хәыҷқәа рзыҳәан еиуеиԥшым олимпиадақәа, аконкурсқәа ахьымҩаԥыргало убри аҟнытә, ари ахырхарҭала аусура арҭбаара азыҳәан аусқәа цоит. Ҳгәыӷуеит иҵегьы ҳзыргәырӷьаша ажәабжь бзиақәа ҳаҳалап ҳәа. Нестор дызлахәыз адырраҭарақәа аефир аҿы ианбаҳбо? Уи январ мзазы акәхоит, убри аҟнытә, жәаҳәарада, ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшызаауеит уи аефирқәа, жәаҳәарада, иара ҳсоциалтә каҭақәа рҟынгьы иҟалоит, иара ателехәаԥшраангьы, жәаҳәарада, ҳгәыӷуеит иҳшәырбап ҳәа, убри аҟнытә, жәаҳәарада, аихьӡара бзиақәа рымоуп, иара Нестор иеиԥшгьы смена иалахәыз, ида иҟақәазгьы рфотосахьақәа, авидеоҭыхымҭақәа рацәаны иҳазаарышьҭран иҟоуп, уигь жәаҳәарада ироуртә еиԥш аҭагылазаашьа ҟаҳҵоит, убри аҟнытә, абар, декабр мза азыҳәангьы ишысҳәаз еиԥш, хыхь Артек аицараны иоуп ҳашкол хәыҷқәа, уагьы рхы бзианы ишаадырԥшуа агәра ганы ҳауп, убри аҟнытә, жәаҳәарада, иҵегьы еиҳахоит ҳусмҩаԥгатәқәа, иара ашықәс анҵәамҭа азыҳәан еиуеиԥшым Урыстәыла имҩаԥысуа аусмҩаԥгатәқәа рҟынгьы ааԥхьара ҳарҭоит, убри аҟнытә ҳгәыӷуеит иҵегьы алҵшәа бзиақәа ҳауп ҳәа. Иара уажәы ааигәагьы ашәҟәы аҵара аминистрра ахьӡала иааит, ашахмат аганахьала иара смена имҩаԥысуа атурнир рхы аладырхәыртә еиԥш аҭагылазаашьа шыҟоу, уагьы аус адулара ҳаҿуп, ҳгәыӷуеит убри аҟнытә, иҵегьы ҳашкол хәыҷқәа иалахәу рхыԥхьаӡара иаҳагьы еиҳахап ҳәа иахьа иҟоу аҵкьыс. Шәеилыскааит, иҭабуп даараӡа, шәыԥшӡоуп, шәыссирқәоуп зегьы. Ҵара бзианы ишәҵоит, уи азыҳәаноуп шәзалыркаауагьы, ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит аԥхьаҟа. Иҭабуп даараӡа. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Иахьатәи ашкол иагу иабзоу», абзиараз анаҩстәи ҳаиқәшәараҟынӡа.